Индешымше февральыште Йошкар-Олаште уста марий композитор Валерий Кульшетовым шарнен шарнымаш кас эрта. Сценыште тудын возымыжо почеш марий да руш йылмыла дене муро композиций-влак йоҥгаш тӱҥалыт. Каласен кодыман, Валерий Кульшетов 2032 ий 2 октябрьыште уке лийын. Эше илымыж годымак шымлияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше концертым февральыште эртараш шонен, но шонымаш шукталтын огыл. Садланак кызыт тиде сомыллан вуйын тудын пелашыже Надежда Кульшетова шога. Артист-влак дене пырля тудо кугу концерт программым ямдыла. 2032 ий 2 октябрь марий тӱня ик эн уста шочшыжо дене чеверласен. Тиде кечын Россий композитор ушемын регионысо пӧлкан вуйлатышыже Валерий Дмитриевич Кульшетов ӱмыр лугыч лийын. Талантан композитор ӱмыржӧ мучко сем тӱня дене илен. Изинекак марий муро сем дене авалталт кушкын. Москвасе Чайковский лӱмеш кугыжаныш консерваторийыште тунеммыж годымак ик эн кугу пашажым фортепианолан оркестр дене шокташ произведенийым возен. Композитор семынат мый вет тудым пеш чот аклем ыле, молан манаш гын, тудо мемнан марий эстрадыште, вот муро аланыште, ала-мой такой свежий студиям, ала-мой, вот тудын мелодикыже, вот такой ныжылге семже, вот мыланем эре вот чонеш логалеш ыле. Вот мемнан эстрада муро аланыште ыштыше композитор-влак кокла гыч вот тиде ныжылге мурышто мый вот Беньямин Захаров пеш вот мыйын йӧратыме композитор, вот Валерий Кульшетов, ну моло-влакат, но нинын кок еҥ особенный вот мыланем ала-мо улыт тыгай шӱмыш логалше муро-влак, ныжылге, пеш чот грамотно возымо муро-влак, вот тидденак. Валерий Кульшетова марий эстрадылан устан возышо профессионал композитор семын палена. Илымыж годым тидлан тудо кумылаҥден шоген. 1953 ийыште Палантай лӱмеш тӱвыра да сымыктыш колледжыште музыкальное искусство эстрада отделенийым почмаште кугу надырым пыштен. Тунам тыгай мурызо-влаклан марий эстрада мурышто вот тыгай грамотный-шамыч лийынат огытыл манаш лиеш. Чыла шке гычын вот кызыт отделенийым почмаш сразу паледа, кузе марий эстрада мемнан волгалт кайыш. Тений вот шыжым икымше гана вот Валерий Дмитриевичын йодмыж почеш, огыл, тудо шонымыж почеш, тудо йоча-влакым вот ший памаш конкурс просто давайте ыштена. Вот икымше гана вот тений лиеш тиде шыжым. Ну, тыгай кугу программа дене огыл, вот мен вет открытиеже да мыйын фестивальже районлаште лиеш, чтобы йоча-шамычым кырмыктен кошташ огыл, нунылан изирак программ, условийже лиеш. Но тидым ме именно Валерийын йодмыж почеш, шонымыж почеш, вот тидым шуктена манын шонем тений. Россий да Марий Эл сымыктышын суло деятельже композитор тений шке лӱмгече идалыкшылан кугу концертым ыштынеже ыле. Тыште эн йӧратыме, калыкыште палыме да аклыме произведенийжым лукташ шонен, но илыш вашталтышым пуртен. Чаманаш гына кодеш, вот ме тудын юбилейный концертыштыже ме коктын, кузе маналт, нал кид дене шоктышаш шонен, тыгай вариаций семын. Вот тудын мурыж гычын, вот иктаж муро-влакын и про импровизации. Мыйын мурым иктаж мынярым налын, тыге вот ме тидым уже ыштен улына ыле. Ынде тудын пелашыже Надежда шонымашым шукта. Лӱмгече концертым эртарымылан вуйын шога. 9 февральыште Валерий Кульшетовым шарныме лӱмеш кугу концерт лиеш. Надежда тиде квартетым шукерте огыл чумырен, лӱмынак концертлан. Тиде коллектив икымше гана сценыш февральыште Валерий Кульшетовлан пӧлеклалтше «Влюблённый в музыку и жизнь» концертыш лектеш. Артист-влак композиторын кумдан палыме мурыжо-влакым семым йоҥгалтараш тӱҥалыт. Надеждан палемдымыж почеш южо номерже 73-кудлымшо ийласе стиль почеш шындалтыныт. Квартет деч посна Валерий Кульшетовын йолташыже, коллегыже-влак тиде концертыште калык ончыко лектыт. А тиде Зоя Берникова, Иван Смирнов, Светлана Осипова Шос да молат. Илышетлан ит ӧпкеле, сӱрем да курык. Вара чукаем-шамычлан мый шке мураш тӱҥалам, тудо возен йоча-шамычлан. Мемнан кок изи падырашна тунам шочыныт. Шуко у муро лектыт. Ме пеш чот тыршен улна, возен улна программым тудо ден пырля. Садланак мый тыршем, ыштем чыла мый дечем возможный и невозможным. Шонем, тиде мыйын ынде миссий. Тачысе кечын ме Валерий Кульшетовым марий сымыктыш искусствын классикше манын кертына. Тудо тӱрлӧ направленийыште пашам ыштен. Симфонический музыка гыч тӱҥалын йоча сем марте. Но эше илымыж годымак палемден коден: у технологий, увер-влаклан кӧра ару сем, музыка тӱням арален кодаш моткочак неле. Но мый шонем, что истинный мастер, истинный творец кертеш тидым ыштен. Молан? Потому что тудо эре тунемеш. Тудо ведь первый классышке толын. Нотым до. Ре, вара, ми, фа. Вара шуко музыкым колышташ тӱҥалеш. Тыге ведь Вивальди, Бах, Гендель, Моцарт, Бетховен, Рахманинов, Чайковский и так далее, так далее. Тиде чыла великий произведений-шамычым тудо саҥгашкыже пышта. Вот тиде база. Палашлан эн сай музыкальный культурыжым, музыкальный произведенийжым нужно шымлен пышташ тышке, чонышкыжо, шӱмышкыжӧ. И вискален шке мурым или произведенийым возаш. Валерий Кульшетов 2003 ий гыч Марий Элысе композитор-влак ушемым вуйлатен. Тудо чылаже 200 утла мурым, 400 наре аранжировкым шочыктен. Ик эн ойыртемалтше, калыкыште жаплыме мурыжо, семже-влакым 9 февральыште Марий кугыжаныш драма театрын сценыштыже 15 шагатлан ончаш да колышташ лиеш.